nyob hauv ib lub zos me me nyob ze hav zoov thiab roob siab, muaj ib tug tub hu Ntxawg. Ntxawg yog ib tug tub ntsuag, nws niam thiab nws txiv tau tso nws tseg thaum nws tseem yau heev. Nws nrog cov neeg zej zog nyob thiab lawv pab saib xyuas nws xwb. Txawm nws tsis muaj tsev neeg, Ntxawg yog ib tug me nyuam siab zoo thiab ua siab ntev. Nws nyiam pab neeg hauv zos nqa dej txiav taws thiab saib nyuj. Txhua hmo nws nyiam zaum saum lub pob zeb loj saib lub hli. Nws ib txwm xav hais tias, muaj ib hnub kuv yuav nrhiav tau kuv txoj kev taug hauv kuv lub neej. Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, Ntxawg tab tom mus tom hav zoov txiav taws. Thaum nws tab tom taug kev, nws hnov ib lub suab me me quaj. Ntxawg nrhiav mus nrhiav los, los txog pom ib tug mos lwj uas raug hlua cuab. Nws maj mam txiav hlua thiab tso tus mos lwj dim. Tus mos lwj tsis khiav, tab sis nws ntsia Ntxawg zoo li xav hais ua tsaug. Tom qab ntawd ib yam txawm tshwm sim tuaj, tus mos lwj pib ci me ntsis zoo li muaj khawv koob. Ib lub suab mos lwj hais tias, ua tsaug rau koj, tus tub siab zoo. Koj lub siab zoo yuav coj koj mus rau tej yam loj dua li no. Tus mos lwj txawm khiav mus tom hav zoov thiab ploj lawm. Ntxawg xav tias yog ib yam npau suav xwb, tab sis qhov ntawd yog pib ntawm ib txoj kev taug txuj kev nyuaj siab. Ob peb hnub tom qab, lub zos muaj teeb meem, dej hauv tus dej qhuav zuj zus, qoob loo pib tuag, cov neeg txhawj heev. Muaj ib tug yawg laus hauv zos hais tias, nyob saum ib lub roob deb muaj ib lub qhov dej khawv koob, yog leej twg coj tau dej los, lub zos yuav ciaj sia. Tab sis txoj kev mus ntawd nyuaj thiab muaj tsiaj qus, tsis xav kom leej twg mus li. Ntxawg sawv thiab hais tias, kuv yuav mus. Cov neeg xav tsis thoob, nws tsuas yog ib tug tub me xwb, tab sis nws lub siab tawv heev. Thaum nws taug kev mus hauv hav zoov, nws ntsib ntau yam. Ib tug noog loj pab nws nrhiav kev, ib tug dev qus zoo siab uas ua nws phooj ywg, thiab hmo ntuj nws pw hauv qab hnub qub. Muaj ib hmos tus mos lwj uas nws tau pab yav tag los ntawd rov los. Tus mos lwj coj nws mus rau hauv ib txoj kev zais hauv roob. Thaum kawg lawv mus txog ib lub qhov tsua loj, sab hauv muaj ib lub qhov dej ci ntsa iab, tab sis muaj ib tug tsiaj loj saib xyuas lub qhov dej ntawd. Tus tsiaj nug hais tias, vim li cas koj thiaj tuaj? Ntxawg teb ncaj ncees, kuv lub zos tab tom tshaib dej, kuv yuav pab lawv. Tus tsiaj ntsia nws ntev ntev, ces tus tsiaj hais tias, tus uas muaj siab zoo yeej tsim nyog. Tus tsiaj cia Ntxawg nqa dej mus. Kev rov qab los yeej tsis yooj yim, tab sis cov phooj ywg tsiaj pab Ntxawg. Thaum nws los txog lub zej zog thiab muab dej rau hauv tus dej, ib yam txuj ci tseem ceeb tshwm sim. Dej pib ntws rov qab, qoob loo rov ntsuab, cov neeg siab zoo heev. Lawv hais tias Ntxawg tsis yog ib tug tub ntsuag xwb, nws yog tus cawm peb lub zos. Txij hnub ntawd los Ntxawg tsis nyob ib leeg lawm, lub zos tag nrho yog nws tsev neeg.